mayam ngasidi yerumse oina thongge tawjabani yerumse phajana chamthoe isingda daga ado mayam hoji khangda yerum singdo aina thadare khangda siga phutke tawani mayam ando makhum kupparoi makhum kuppadi loina hekta kairami mayam aduna siga sum phutlage mayam makhum hangdoga mayam ngasagi yerumdo aina lawthoe maku khoktoe adunga mayat thangna jatlaga thum maroi marang loi tosatle ando hujik sok asino alu khamen sinbi loina mix tawsan gare smain tawre tokhaire rasina maroi nakupina dum tawrani mayam tilau chaningde nuga sina tejabak asigi paspuron je sina yei base smaina sina kena to basi yam hawani mayam hujik tawnaba amuk si taw thoke mayam ai thau haijari mayam ai loi hapchanjare si khara munna ngawgadawni mayam mundi mulle lawthokpa yarani mayam ai sok tawsan ngare sok tawsan nga yerum ha 3 yerum hapani amu mayam jerum hapchalle ngahak adum keno tawra yarani loirani mayam